Pini Phaikuni niphai 24 arni, kedamtang Phaikuni niphai 22 arni Meghalaya pen West Karbi Anglong ahoi along kecharvo ajok apran kedam nang khei anokbe Karlitang Bidya Sing Lekthe kethitang abang arpum amethang ahem nangcheletanglo. Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi lapen EM Amarsing Tisso ahem along humri damsi ahem asor atum aphan aning keparumdam. Bangso kahumri dam along CEM Relief Fund pen Karlitang Bidya Sing Lekthe ahem asor atum aphan lakh 5 tangka a-cheque pajirtekanglo. Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi pen pherangke atum aphan kepachinipon atengke Karlitang Bidya Sing Lekthe ahem asor atum aphan CEM Relief Fund pen tangka pi pajirponlo. Lapen ahem asor atum aphan prapjin pen voreng anghoi pekponpo. Lapen adui ahoi aputhak kepachini atengke Karbi Anglong Autonomous Council CEM kaningjever asonsi Karbi Anglong along leke chujeng bajir ta bang aphan pipe pusi pachini. Si, lapen dak Council pen CEM Relief Fund pen ex gratia lakh 5 tangka dak nangkon lapen ahem asor atum aphan chingki chethan pen alanglitum aphan kosonsi voreng avarsai kepiponji ma lahai alam ta dak nangcheng. Si pini ke mean pipe penap si piji alanglitum adon arap kachinghon si nelitum pini ke damthuji pu lasi penap si nangthu. Accha sir, di la border aputhak nangtum pilo pupu ke? Si border aputhak abang ke nelitum abang ke kaiketa nelitum kachinghon ning chethenei Doctor Tuliram Ronghang alangli kaiketa ningje je border alam aputhak ke asap ta compromise me. Lapen alangli kaiketa ningje, lasi border keraikomji aphan kaiketa alang kematha ponlo, laso aputhak abang ke single inchi along ni sitame lo, ilitum Karbi Anglong halaso ahut ilitum aphan nangkipi Karbi Anglong, India det constitution ateng pen ilitum aphan nangpi, lasi labang ke ilitum asap ta ke compromise ji pu alam abang ke kaiketa Karbi Anglong Autonomous Council ke lake kroikre. Halapu EM Amarsing Tisso pen kepachinipon atengke labangso ahuni kephovek adim mate Mukroh along Karlitang Bidya Sing Lekthe akumlin kekimponji aphan chechakpon. Lapen Karlitang Bidya Sing Lekthe ahem asor atum aphan prapjin pen voreng anghoi pekponpo pusi ningjepon. Hem asor aphan akorte non bangphli dolang, latum korte bangpho puro, Bidya Sing Lekthe abang ilitum khei nokbe abang lake chevoi-ikjilo. Lasi hala kephovek adim abang Bidya Sing Lekthe labangso amen pen kumlin alang men pen hadak selam ponpo. Lapen ladak nangkachiningridun do, Bidya Sing Lekthe labangso amen pen ladak school ahem nangpi nangji, nangkim nanglakpi nangji. Laso alam sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen dengponpo lapen ahem asor aphan voreng avarsai abang ke nelitum prapjin pen piponpo. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Diphu pen Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.